Kan ngaihthlak tawh ang khan ka hming chu Monita Rai a nia. Mahse, mi zawng zawng hianin ka hming hianin min ko thiam lo nih chu maw. Chuvang chuanin, Mizo hming deuhin Zaiawni tih pawh hian min ko thei tho ang a, min biak dawnin. Chuanin kei hi, kan naupan tet aṭang hianin Mizorama piang ka nia. Chuanin ka chhungte pawh hi Mizoram mi vek kan nia keini hi. Mahse, hei Assam ram lama lehkha zir tura lo kal kan nia, chuanin kan rawn inpem a. Tunah chuan kan chhungkua hianin Assam-ah kan awm a. Ka chhungte chu Didukchara, Segunbari khuaah an awm a. Tunah kei hi, nikum khanin January date ni 15 khanin, kan pa nen hianin, dan thianghlimin kan innei a, tunah hianin, Magura hian Chhoto Rongmalai khuaah hian tunah kan khawsa mek a. Chuanin ani hi kan pa pawh hi, a hming chu, ni tak chuanin Siva Sarti nia, inhmelhriat vek ka ring a, ani hi chu daily bazar-ah hian a awm reng a, auto khalh a nih vang khanin. Chuvang chuanin kei hi chu min hre lo mai thei pawh nia nga, mi thar ka la ni ve a, Mahur tan chuanin. Chuvang chuanin kei hi, kan pa pawh hi tunah hianin, Pathian rawngbawl mi a nia, ani pawh hi tunah chuan Evan a ni tawh nih chu. Chuanin kan pa hi tunah chuanin Mister cheu ni tawh lovin tunah chuan ani pawh hi Pathian rawngbawltu ni tawh vang khanin Evan a ni tawh a. Kei hi Mizorama piang kan nia, kan chhungte pawh Mizorama awm vek kan nia. Mahse, hetama kan rawn kal tawh hnuin tunah Didukchara Segunbari-ah kan kohhran tak hi chu Ngaivar Ramthar Presbytery mi kan nia keini hi. Lehkha zir sang vak pawh ka ni chuang lo va, thiamna nei vak pawh ka ni chuang lo va. Mahse, Pathian min hmangaihna zarah vawiinah, CST Synod hnuaiah, kei pawh, Pathian rawngbawl turin min duhsak a, Pathian pawn ti ila, chuanin kan pastor te pawn min duhsakna zarah vawiinah, Tila Bosti Mission Field tur hianin anni hianin, min dah a, tunah hian ti ila ka sawi sual lo mai thei a. Mahse, kei hi engmah tunah tirhkoh tur chuanin min dah a, mahse, kei hi ka tling lo lutuk ang hian ka inngai a. Tunah Tila Bosti-ah Pathian rawngbawl turin ka lo kal a, mahse, engtin nge, khawi aṭang nge bul ka ṭan dawn tih pawh hi ka hre chuang lo va. Mahse, Pathianin min kaihruai ka ring a. Chuanin kohhran ho pawh hianin, tlemin min guide deuh ula ka duh a. A chhan chu ka tan pawh Mahur khua hrim hrim hi a la thar a. Hmelhriat pawh ka nei tlem a. Chu bakah kan pa hianin min pui nasa em em a. Keimahni mimal, keimahni mimal chhungkuaah hrim hrim pawh hianin, engkimah hianin, kan pa hianin, Pathian lama a rawngbawl tur hianin, ani hian min support nasa em em a. Chuvang chuan a hnenah pawh hian ka lawm em em a. A chhan chu keini, sawi dawn tak hi chuanin kei pawh naupan tet aṭanga Kristian chu ka ni chuang lo va. Mizoramah pawh awm mai la keini hi, Hindu kan nia hma aṭang hianin, 2010 hianin, 2010 hianin, kan chhungkua hianin Presbyterian Kohhranah baptisma kan la a, Mizoram, Mamit District West Bunghmun khuaah chuanin kan awm a. Baptisma kan lak zo hnu chuanin kum 2016 khanin Assam ramah kan rawn chho a, tichuanin tikhan lehkha zir khan kan rawn chho a. Ringtu chu lo ni lo mah ila, Kristian nih dan leh awm dan leh kohhran tih vel chu kan hre ve tho a. Tikhanin Pathian kan lo ring zel a. Tichuan a, hetlama kan rawn kal hnu pawh khanin, Asaite kohhranah hianin kan lawi lut a, kan chhungkua hianin. Chutah chuan kan inkhawm zel a, kei pawh keimah hi engmah thiamna pawh nei lo mah ila, Pathian hianin min kaihruai nasa em em a, ka naupang tet aṭang hianin, ring lotu kan nih aṭang hianin Pathian hianin min ko ang hian ka ring ṭhin a. A chhan chu Sacrament hi kum 14 ka nih aṭang hianin Sacrament hi ka ei a. Chuanin chumi hnu pawh chuanin Sacrament ka ei la la khanin kohhran dangah pawh, ka thei patawp hianin inpek ka duh ṭhin a, hma aṭang hianin ka naupan tet lam aṭang hianin, kohhran lama hla sak te, Kristian pawh lo ni lo mah ila hla sak te, kohhran lama inhruai dan te hi ka chak thei em em a. Chumi chu Mizoram lamah chuanin Mizo biakinah kan awm vang hianin lo tih thei vakna chu awm chuang lo a, mahse, Hetlama kan rawn kal tawh hnuin heta Segunbari-a kan kohhrana hianin mi pawh kan tlem a, kum ka naupan tet aṭang hian kohhran lama te PYF-a hianin kei pawh ka inpe ve nasa em em a, Pathian khawngaihna zara. Kum 14 ka nih khanin sacrament ka ei hnuin kohhran lama te ṭhalai secretary-a min dah nghal a. Engmah lehkha zir pawh pawl riat chauh, pawl riat, pawl pa vel zirlai ka nih aṭangin thil pawh engmah ṭha deuh pawh hian chhiar pawh ka chhiar thiam lo va, Hmar ṭawng pawh ka chhiar thiam lo, ṭawng pawh ka ṭawng thiam bawk si lo va. Chutiang pawh chuanin thiam leh thiam lovin Hmar ho zingah pawh tikhanin kohhran lama te pawh thei patawpin ka lo ti ve a, mahse, Pathian min khawngaihna zara kei pawh sawtlama pawh kan keimahni biala pawh, Harangajao biala pawh a changin Hmar ṭawngin ka thiam lohna Mizo ṭawng ka belh leh a, Mizo ṭawng ka thiam lohna Hindi ka belh leh a, a mix vekin Hindi, Hmar, Mizo tih vel mix vek hianin one, two, three, pakhat pahnih ka sawi thiam lohna one, two, three ka hmang leh bawk a. Chutiang chuanin thei leh thei lo hianin zak deuh chung pawh chuanin ka ti lui ve ṭhal a nih chu, Pathianin rawngbawlna tan hianin insiam ve hi ka tum ve ṭhin a. Mahse, lehkha te kan lo zir tlem vang hianin keimah hi engmah ka thei lo vang hianin, kei chu engtin nge ni ang le, Pathian rawng pawh hi bawl tur pawh hianin tlak bawk si lo va, engtin nge kan ti ang le? Ka te ka ngaihtuah, pawl kua ka zir hianin Asai pawh hi Mizoram lama Hindi Bible School-a theology zir turin an kal dawn a, anni hi. Chuanin kei pawh ka inngaihtuah a, kan kohhran lamah hian ka la ṭangkai dawn bawk sia. Thiam lam chu engmah ka nei bawk si lo va. Pathian thu chu ka chhiar thiam tho a, mahse, eng nge ni chu ti kha ti kohhran lam engtin nge inkaihruai tur pawh thiam bawk si lo. A inzir nan mai mai pawh ni se kan kal ve mai mai nge ka tia. Kum 15, 16 vel ka nih khanin engmah thiamna chu nei chuang lovin ka kal ve tawp a, risk tawp khan ka kal a Mizoramah. Tah pawh chuan ka va kal a, interview dawn chuan ka kum an en a, kum 15, 16 lek ka ni bawk sia. E, nang chu i va la naupang ve a, engtin nge nang chu i training thei ang le? E, pawi hnei nen, mahse ka puitling tho alawm, ka ti a, keimah. Pawl kua zir lek ka nia. Mahse, anni chu lehkha zir sang vek an nia, pawl 10 chung vek an nia, MA, BA zir vek an nia. Zahthlak bawk sia, engmah chhiar leh thiam pawh kan thiam ṭha bawk si lo, pawl kua zir lek ka la ni bawk sia. Mahse, Pathian min hmangaihna zarah Pathian chuanin lehkha zir leh zir lo leh thiam leh thiam lo min en lo va. Chuvang chuanin Pathian rawngbawl turin kei pawh pawn lama evangelist hna te lo thawk lo mah ila, pawn lama lo thawk thei lo mah ila, kan kohhran chhung tan kan ti ve hrim hrim ange tih khanin course te kan zo va, chuanin 2018 khanin kan lo chho va. Ka ṭhian ho zawng zawng tirhkoh an ni vek tawh a. Keimah chauh kha kum 18 pawh ka la tling bawk si lo va. Chuanin inkhawmpuina te kan kal a. E, ngati nge nang chu i training bawk sia, i ṭhiante chu tirhkoh an ni vek bawk sia, Asai te pawh tirhkoh an ni bawk sia. Nang chu ngati nge i fail a mi a, tirhkoh te ni ve bawk si lo va. E, kan kohhrana ka la ṭangkai dawn, chuvang chuanin kan kohhran hian min la mamawh lutuk, chuvang chuanin ni pawh ni hrim hrim a kan kohhranah hianin, kan bialah hianin Hmar ṭawng hmang vek an nih vang hianin kan kohhran chauh hi Hindi service ang kan nia. Chuvang chuan kei Mizo ṭawng tlem tlem ka thiam vang hianin kei hi tlem hianin zak lo ve ang deuh hi ka nia maw kei hi. Chuan khawiah pawh hian ka va ṭawng ve thei tho nih chu. Thiam leh thiam lo pawh hian in mix deuh pawh hian maw ka va ṭawng ve thei tho a, chuvang chuanin tikhanin Pathian hmangaihna zarah kan pastor bial lama te pawh tikhanin hna kan thawk zel a, tikhan kei hi ka rin ve dan hianin, Pathian rawng hi tirhkoh ni chunga bawl lo mah ila Pathianin ti hian hlawh nei lo pawh hianin Pathian rawng chu ka bawl reng, tunah pawh ka bawl reng thei tho va. Kan kohhranah pawh hian tirhkoh chu ka ni reng tho va. Kan kohhran lama anni an ṭawng thiam lo vang hian engkimah hianin keimahni kan chhuah lo chuanin anmahni tan chuan translator kan ni ve, thiam leh thiam lo hianin kei pawh Hmar ṭawng chu engmah ka thiam chuang lo, mahse, mix deu a, broken deu chuan ka thiam ve tho a. Chuvang chuanin kan kohhran tan hian ka la ṭangkai dawn vang hian kei pawh tirko hna te thawk lovin ti khanin ka awm a. A hnuin kan pa hi ka tawng leh bawk sia. Tichuanin, Pathian hna ka thawk duh bawk sia. Mahse, eng nge kan innei leh duh bawk sia. Buaithlak lutuk a. Kan innei leh duh bawk sia kan pa nen hianin. Chuanin tikhan kan pahnih pawh hian kan nula tlangval lai pawh hianin, tihan phone-a kan inbiak pawh hian kan inbe mai mai ngai chuang lo nih chu. Tikhan engtin nge Pathian hna hi kan thawh thei ang le? Ani pawh hi lehkha zir sang vak lo a nih vang hian keimah ang tho ani pawh hi engmah ani pawh ngamna nei chuang lo nih chu Pathian lama thawk tur chuanin a chhan chu hei kan Synod lamah pawh ni se, Synod level chuanin lehkha zir thiam te pawh ngai a, sap ṭawng thiam pawh ngai a. Kei phei hi chu sap ṭawng hi chu lut leh tawh chhuak thei lo ang hi nia. Hrethiam tho mahse ṭawng chhuak thei lo ang hi kan nia. Chuvang chuanin, bial thleng pawha tirko hna dil ngam lo chu tunah Pathianin tichen ni lova, tlem a sang deuhin Pathianin min kaihhruaina hi tunah mak ka ti em em a, tunah pawh hianin engtin nge Synod Mission Worker ka nih pawh hi ka inring thei lo nih chu keimah leh keimah hi. Mahse, Pathian min hmangaihna chu hara, tunah Tila Bosti-a ama rawngbawl turin min kaihruai a, hma lo kal leh zel tura, hun lo kal leh zel tura pawh Pathian khawngaihna zara ṭha deuha rawng ka bawl theihna nangni pawn min lo ṭawngṭaipui turin ka duh a. Tunah kan inneih hnuah, kan inneih hnu thleng pawh hianin kan nupa hianin engtin nge aw ni ang le, keini chu inah kan awm reng a, Pathian hna pawh engmah eng kan thawk tak tak bawk si lo a, inkhawmna tur mumal pawh kan nei bawk si lo a, heta Dimasa ho khuaah kan awm bawk sia, inkhawmna tur pawh kan nei mumal bawk si lo, kohhran pawh hla bawk si, ti tawk chara tunah kan kohhran hi Segunbari, keimahni kohhran an ni pawh hi an lo lawi lut a, chuvang chuan inkhawm tura tlak tin pawh kan va chhuk thei bawk si lo a. Ni khat chu ka rilru hi hah em em a, engtin nge ni ang le Lalpa. Ai, keini kan awm dan hi ringtu kan ni bawk sia, inkhawm lo ringtu hi chu ringtu tak tak ang pawh hian kan inngai thei lo. A chhan chu nitin keini Segunbari kan awm lai chuan thei leh thei lo hianin nitin hian kan inkhawm ve a, kan naupan tet aṭang hian kan inkhawm reng a, tunah pasal ka nei tawh hnuah Hindu ang tawpin inah kan awm a, a chang changin kan inkhawm a, a changin Sangsari heti lai station bul kohhran velah te hian kan kal a. Eng nge aw, engtin nge aw kan ti ang le, kan tia kan nupa hianin a changin kan inbe ṭhin a. Eng pawh chu ni se, kan nupa hian Sunday tin hian leng ila, kohhran tinah hian va inkhawm mai ang kan tia, kan kohhranah kan kal thei lo pawn. A changin Dimasa ho Catholic kohhranah te kan va kal a, a changin kan duh duhna kan va inkhawm a, a changin ṭawngṭai ngaihna hmunah te kan va ṭawngṭai a, keini pawh kan nula tlangval laiin tirko te lo ni duh mah ila, mahse keimahni kan thei lohna vang khan, kan nih thei lo vang khanin, Pathianin a duh a nih chuanin, ni khat chu kan la thawk ve em ang chu kan tia kan nupa hianin. Ani hi kei ai hianin ani hi min support tu nia. Pathian thu velah pawh ni se, Pathian rama kan hnathawhna velah pawh ni se, engkimah ani hianin ka thei lo ang ka tihna hmunah pawh ani hianin min kaihruaitu ni a nia. Chuvang chuanin ka rilru hi na em em a, ni khat chu kan innei tawh hnuin pawnah ka thu ka rilru hah em em a, ka mittui tla zawih zawih, engtin nge aw ni ang le. Pathian hna pawh kan thawk bawk si lo va, keini chu tihian inah kan awm a, inah kan inkhawm a, changin kan leng a, vawiinah khawvel lo tawp dawn ta se, mi inkhawm zawng zawng chu vanram an kal vek awm se, kan nupa chauhin meidilah kan kal dawn nia, tih te hianin ka rilru ah te hian lo awm ṭhin a. Mahse kan pa in, lungngai reng reng suh, Pathianin ama rawngbawl tura a duh che ni chuanin Pathianin a ko em em ang che min tia. Chuvang chuanin, tikhanin kei pawh Pathian rawng ka bawl ang tih pawh hi 100 ah 10% pawh ka rilruah hian awm tawh lo ni chu, pasal ka nei tawh hnu hian. A chhan chu mi monu te kan ni tawh sia, kan mawhphurhna te sang bawk sia, kan pa chhungte hi a chanve hi ringlotu an nia, chanve hi ringtu an nia. Chuan hmun khatah kan awm vek bawk sia. Mawhphurhna ka nei sang bawk sia, inchhung lam en ngai bawk sia. Engtin nge niang le tih velin ka ngaihtuah ṭhin a, mahse, kan executive, Synod Executive Secretary hian kan pa hi a rawn call a. Amah hi a ko a Synod Office-ah. Synod Office phei hi chu kei phei chu ka pian tir aṭang Mizo Synod Office bak hi hmuh pawh ka la hmu chuang lo. Kan pa hi an rawn ko a, tikhan an inbiak khanin, keimah kha a tuk lia, i document zawng zawng kha min rawn call a, i document zawng zawng kha rawn keng la, office-ah rawn kal rawh aw min tia. Kei chu eng nge aw niang le, eng nge min zawh dawn le ka tia. Ka document zawng zawng ka keng a, office-ah ka va kal ve tawp a. Tikhanin, chu chu Pathianin a mal min sawmna nge ti ang, Pathian hnathawh nge kan ti ang, Pathian min kaihhruaina te nih te ka ring a. Chuvang chuanin, anni pawh chuan min lo duhsak ve em em a, keimah engmah thiam lo, lehkha zir sang pawh ni chuang lo, class 10 pawh pass chhuak lo. Mahse, Synod worker em em turin min lo duhsak hi anni chungah pawh ka lawm em em a. Mahse, ka lawm tih maiah kei pawh hi Pathian hna hi thawk tur chuanin ka perfect chuang lo va. Mahse, hun lo kal zel tura Pathian pawn min kaihhruai ka ring a. Chuanin kohhran ho pawh hian min lo ṭawngṭaipui ula. A chhan chu keimahni hnam ringlotu karah hrim hrim hi chuanin Pathian rawngbawl pawh hi harsa ve em em a. Chuvang chuanin nangni pawn min lo ṭawngṭaipui ula. Theihpatawpin kei pawh Pathian lalrama rawng ka lo bawl zel theih nan, ka theih lohna, ka thiam lohna e, tirhkoh nu e, hei chu dik lo, in tih pawn a pawi chuang lo va, nangmahni min lo hrilh ula, kei pawh ka inzir zel theih nan, chuan min lo ṭawngṭaipui sak zel turin ka ngen cheu a ni. A ti chen hi ni se, sawi tur chu sawi dawn ila, tam deuh chuan ka sawi thei tho va, mahse, sei deuha ka sawi vak ai chuan tlem te pawh sawi ila, mahse, Pathian ropui nan tlem te pawh ni se, ka thil sawi te, ka sawi sual pawh ni mai thei a, mahse, Pathianin kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Ka lawm e.